N zɔmine, a neɛ na ba naŋ boɔlɔ Yeezu sereŋ e la Naaŋmen Bidɔɔ, a neɛ na Naaŋmen naŋ na baŋ ko te nyɔvore naŋ ba taa baaroo. A toŋseɛlɛ o naŋ toŋ na wuliŋ ka a waa la yelmeŋɛ. Kyɛnle a yelbie ŋa. Kaa a foto ŋa naŋ tu a gaŋ doɔre ŋa poɔ ka fo wa woŋ a kpaaroo. Foto dɛndɛŋ, A Yeezu dɔgebo yɛlɛ. Ba da dɔge la Yeezu a eŋ naa kaŋa poɔ a Izerayɛl teŋɛ poɔ yuomo mine naŋ pare. Kyɛ o da ba waa bikpale, o da waa la bitegroŋ. O ma da ba baŋ dɔɔ, o daŋ ba gaŋ neŋ dɔɔ. O yuori da la Mɛɛre, o ba da la Naaŋmen yɛŋ yelmeŋɛ soba. Yezu daaŋ waa la vore sɛre baŋ dɔgoo oŋ wa waa nensaala bie. O ne Naaŋmen la daaŋ bebe a piiluu zaa. Yezu la iri a donɛɛ. O da ko la a nensaala dɛndɛŋ seeloŋ nyɔvore naŋ yi Naaŋmen zie. Kyɛ nensaalba zaa da ba nyɛ a nyɔvore ŋa bonso, ba da nɔŋ la Setaana sobie ane kũũ gaŋ Naaŋmen soe. Yezu da leɛ la bie a sigi wa a teŋɛzu ka o wa wuli te Naaŋmen, ane lɛ teŋ na baŋ leɛ waa Naaŋmen biiri. Foto ayi soba, Yezu vɛŋ la ka koɔ̃ leɛ dãã. Yezu baa la a leɛ dɔɔ. Daare kaŋa, o neŋ o ma neŋ o zɔmenne da gaa la pɔgde-tiiri kaŋa zie. Mɛɛre da baŋ ka Yezu waa la Naaŋmen Bidɔɔ. Azuiŋ, a dãã naŋ da wa te baare la ka o yelkoo. Ka o ma da yelko a tontoneba, Lɛ zaa o naŋ wa yelko yɛ, yɛ piili lɛ. Koɔ̃ dogre ayoɔbo da peɛle la a be. Ka Yezu da yelko a tontoneba, Yɛ paale a dogre ŋa neŋ koɔ̃. Baŋ e a lɛ. Oŋ da yeli ko ba, Yɛ pãã ɔŋ mine ko a tigri neŋkpoŋ. A koɔ̃ da leɛ la dãã naŋ noma yaga. A Yeezu zɔmenne da nyɛ o la ka o taa kpeɛ̃o kaŋa naŋ yi Naaŋmen zie, baŋ da sage de o di. Foto ata, Yeezu naŋ yel yɛlɛ ko Nicodemus. Nicodemus da waa la wulwulo kpoŋ kaŋa. O da woŋee la ka Yeezu maŋ toŋ la toŋseɛlɛ. O da baŋɛɛŋ ka o yi la Naaŋmen zie. Oŋ da gaa Yezu zie tensogɔ kaŋa ka ka o te soore Yezu Naaŋmen yɛlɛ. Ka Yezu da yelkoo, A yelmeŋɛ maŋ yele korɔ bo, neɛ zaa koŋ baŋ nyɛ Naaŋmen Naaloŋ ka o naŋ ba taa dɔge-paalaa. Ka Nicodemus soore, Wola baŋ na baŋ dɔge neɛ na naŋ baa baare? Ŋaaŋ ka Yezu a yelkoo, Ka ba naŋ wa dɔge bie, o maŋ taa la o donɛɛ nyɔvore. A seŋɛɛ la ka neɛ taa Naaŋmen seɛ poɔ dɔgebo, sɛre ka o baŋ taa nyɔvore seeloŋ poɔŋ. Neɛ zaa naŋ sage de a Yezu Krista di, a kyɛ tuuro a o nɔɛ na nyɛ la dɔge-paalaa, kyɛ voorɔ tegitegilɛ seeloŋ poɔŋ. Kyɛ nensaala zaa naŋ ba sage de Yezu Krista di na nyɛ la kũũ naŋ ba taa baaroo. Foto anaare, Naa kaŋa gbi la dumo ko Yezu. Wala hoŋ na e ka o bie ba wa taa laafeɛ? A dɔɔ ŋa tu la so-tɔɔre ka o wa nyɛ Yezu. O e la naa kaŋa naŋ taa gyerema. Kyɛ o da wa sɔre la Yezu a yelka, Daana, wa faa N bie ka o ta kpi. Ka Yezu yelkoo, Ho na baŋ gaa la, a ho bie na nyɛ la faabo. A dɔɔ da sage la Yezu di, a de gɛrɛ o yiri. O naŋ da be soriŋ la ka o tontoneba wa tuoroo, baŋ yelkoo ka o bidɔɔ na nyɛ la kpeɛ̃o. A wagre na poɔ Yezu aŋ da yelka, Fo bidɔɔ na na nyɛ la faabo, la ka a bie nyɛ saambo. A dɔɔ neŋ o yideme zaa sage la Yeezu di ka o yi la Naaŋmen zie. Foto anuu, Dɔɔbaala kaŋa naŋ gaŋ tambɔɔ koɔ noɔreŋ. Tambɔɔ kaŋa da be la a Gyɛrusalɛm teŋɛ poɔ. A tambɔɔ na koɔŋ maŋ saŋ la baaleba. Vori mine poɔŋ, dɔɔ kaŋa da le la baaloŋ yuomo 114. Yezu da nyɛ o la a tambɔɔ noɔreŋ a yelka, Ho boɔrɔ la saambo bee? Kyɛ ka a dɔɔ leɛ yeli, N ba taa neɛzaa naŋ na soŋ ma ka N kpɛ a tambɔɔ koɔ̃ poɔ. Ka Yezu yelka, Gbaale iri, de fo sɛŋɛ a kyɛŋ. Tɔntɔbaa lɛ ka a dɔɔ nyɛ saambo. Noba mine poore da sãã ne la Yezu, bon naŋ so o naŋ saŋ a baala Naaŋmen bebi-tegroŋ poɔ. A bebiri ŋa poɔ la ka a Gyuu deme maŋ bare ba toma a kyɛ maŋ puore Naaŋmen. Yezu da mɔɛ la ka o wuli ba ka o na la Naaŋmen Bidɔɔ. O da taa la sori ka o saŋ baaleba Naaŋmen bebiri poɔ. Kyɛ ba da ba nɔŋ ka ba sage de o di. Foto ayoɔ, Yezu naŋ ko noba 500 bondirii baŋ di. Noba yaga da woŋ la ka Yezu maŋ baŋ saŋ la baaleba. A lɛ zuŋ, daare kaŋa, noba yaga da tu la o puoriŋ a te kpɛ koraa kaŋa poɔ. Zie naŋ da wa mãã, ka Yezu yelko a o zɔmenne, Yeŋ teŋ na baŋ nyɛ bondirii ko a noba ŋa zaa ka ba di? Ka a zɔmenne kaŋa yeli, Ka bidɔɔlee kaŋa be la kyɛ a taa boroboro anuu ane zoma ayi, kyɛ neŋyaga ŋa ba wala la ka a na ta? Yezu da vɛŋ la ka a noba zaa da zeŋ teŋɛ. Oŋ da de a boroboro neŋ a zoma a da puore Naaŋmen, kyɛ de a boroboro neŋ a zoma ko a noba, baŋ di a te seŋ lɛ zaa ba naŋ boɔrɔ. Kyɛ ka Yezu yelko a noba, Yɛ ta tonɔ toma a kyaareŋ bondirii naŋ maŋ saana yoŋ yɛlɛ, kyɛ bondirii naŋ maŋ korɔ nyɔvore naŋ ba taa baaroo. Maaŋ la a nyɔvore boroboro. Neɛ zaa naŋ na wa N zie, kɔŋ daaŋ ko la kpɛ o. Foto ayɔpõĩ, Yezu kyɛŋ la koɔ̃ zu. Yezu naŋ wa ko a noba bondirii baare la ka o yelko a o zɔmenne ka ba gɛrɛ yiri, ka a Yezu yoŋ gaa ka o te puore Naaŋmen. A o zɔmenne pãã da kpɛ la koɔ̃ poɔ gbori ka ba lɔŋ a maŋkpoŋ. Zie naŋ da wa soɔ ka dabeɛ̃ saseɛ kaŋa iri a mane zuŋ. Beŋ la ka Yezu wa ba zie a kyɛnɛ a koɔ̃ zuŋ. Dabeɛ̃ da kpɛ baŋ. Ba da teɛre ka Yezu e la nenseɛ. Ka Yezu da yel ko ba, Maaŋ la, yɛ ta zoro dabeɛ̃. O wa te kpɛ la a gbori poɔ ba zie, wa baara ka a saseɛ meŋ a ŋmaa. A zɔmenne la nyɛɛŋ ka Yezu taa la Naaŋmen kpeɛ̃o. Foto anii, Yezu da yuo la dɔɔ-zɔŋ kaŋa nimbie. Dɔɔ kaŋa ba naŋ dɔge zɔŋɔ la daaŋ bebe. A Yezu zɔmenne da teɛrɛ la ka a o zɔnne e la dɔgroŋ naŋ yi Naaŋmen zie. Kyɛ ka Yezu yelko ba ka ba dɔge la a dɔɔ ŋa zɔŋɔ yɛlɛ mine zuŋ, ka ba toɔ̃ baŋ Naaŋmen sambo kpeɛ̃o naŋ seŋ lɛ. Yezu da poore la nentaare a bu neŋ tɛne, a sɔ a zɔŋɔ nimbie neŋ a tɛne, kyɛ yeli koo, Gaa pɛge. Ka a dɔɔ gaa pɛge leɛ waana a nyɛrɛ. N zɔmenne, a dɔɔ ŋa nimbie da zɔŋɛɛŋ, kyɛ te meŋ kaŋa zaa zɔŋɛɛ la seeloŋ poɔ. A lɛ zuŋ, te koŋ baŋ nyɛ Naaŋmen sobie. Kyɛ Yezu yeleeŋ ka, Maaŋ la a donɛɛ kyaane. Neɛ zaa naŋ na tu ma koŋ kyɛŋ ligroŋ poɔŋ, kyɛ o na taa la nyɔvore kyaane. Foto awae, Yezu seŋ la Lazaros yi kũũ poɔ. Yezu da nɔŋ la Lazaros aneŋ o yɔɔpɔgeba bayi, Mary aneŋ Maata. Lazaros da beɛrɛ la, kyɛ Yezu da ba gaa o zie fɔ̃ɔ̃. Beri mine puoriŋ, ka Yezu yelko a o zɔmenne, Lazaros kpieŋ. N poɔ pɛlɛɛŋ maŋ da kyebe. A lɛ na vɛŋeŋ ka yɛ baŋ sage de ma di. Kyɛ yɛ e ka te gaa o zie pampana. Yezu naŋ wa tara ka ba ũũ la Lazaros beri anaare, a o yɔɔpɔgeba poore da sããyɛŋ, bonso Yezu ba daŋ wa ka o wa saŋ a o baaloŋ. Kyɛ ka Yezu yelko ba, Yɛ yɔɔdɔɔ na iriŋ. Beŋ la oŋ yelko a noba ka ba yuo a kũũ bogi, oŋ pãã boɔloo, Lazaros, yi wa! Ka Lazaros da wa yi, ka o kũũ tanne naŋ pilluu. Neɛ zaa naŋ sagedi Yezu di na voorɔŋ tegitegilɛ, haali ka o naŋ kpi a eŋgane poɔŋ. Ho sage la a yɛlɛ ŋa di bee? Foto pie, Yezu naŋ kpi a dagaraa zu. Yezu da tu la a tontoŋseɛlɛ o naŋ toŋ eŋɛ a wuli ka o e la Naaŋmen bie. Kyɛ a Gyuu deme nembɛrɛ da erɛɛ nyuuri, baŋ da boɔrɔ ka ba ko o. Yezu daaŋ yelko la o zɔmenne ka o na kpiŋ, kyɛ a lɛ puoriŋ ka o vɛŋ ka o vooroŋ soŋ wa ba zie. A lɛ yoŋ da la sori oŋ na baŋ tu a leɛ de nensaaleba waneŋ Naaŋmen zie. A Yezu potuuribo kaŋa yuori naŋ di Gyudas da koɔrooŋ. O da deɛ la libie yi a Gyuu deme zie, kyɛ wuli zie a Yezu naŋ be. Baŋ da te nyɔge Yezu. Piita neŋ o zɔmenne da zoeŋ dabeɛ̃ zuŋ. A nembɛrɛ da ba nyɛ saambo zaa yi Yezu zie. Kyɛ ka a Gyuu deme da ŋmɛ kpɛnle, Yɛ kpaaroo dagaraa zu! Yɛ kpaaroo dagaraa zu! Nensaalba da ko la a Naaŋmen bi-meŋɛ neŋ yelbe-erebɛ bayi baŋ laŋ ko, a ba yelbieri zuŋ baŋ da dɔgre ba. Kyɛ Yezu yɛŋ da kpieŋ te yelbieri zuŋ. Yezu da waa la Naaŋmen faabo bon naŋ ba taa dɛgre neŋ saambo zaa o naŋ de iri neŋ te yelbebe. Foto 11. Mareya neŋ Yezu naŋ be a yaa zie. Ba da ũũ la Yezu eŋ bogi kaŋa poɔ. Ba da de la kukpoŋ kaŋa pɔge neŋ a bogi noɔre. A beri ata daare la ka Mary ba naŋ boɔlɔ Magdalene gaa a Yezu kũũ zie. A bogi noɔre kuurii da yuoe la kyɛ ka a Yezu eŋɛ ba gaŋ a bogi poɔ. Ka Mary de piili kono. Beŋ la oŋ muuli kaa a bogi poɔ ka maleke bayi la zeŋ a o gaaloo zie na. Ka Yezu iri o meŋɛ wuli Mareya a yeli koo, Nembuo la ka ho boɔrɔ? Ka Mareya da teɛre ka koɔraa kaŋa la. O da soore la a dɔɔ Yezu eŋɛ yɛlɛ. Ka Yezu boɔloo, Mareya! Tɔntɔbaa lɛ oŋ nyɛ ka Yezu la. Ka Yezu yelkoo, Gaa te yelko ho zɔmenne ka N iree la. Kũũ da ba toɔ̃ a Naaŋmen Bidɔɔ. Foto 12, Yezu naŋ iri o meŋɛ wuli o zɔmenne. Sɛre Yezu naŋ gaa dapare, o da toŋ la toŋseɛlee kaŋa. Zisoɔree kaŋ, o zɔmenne da gaa la zoma nyɔgebo kyɛ ba da ba nyɔge bonzaa. Bebie saŋ ka dɔɔ kaŋ wa are a baa noɔreŋ kyɛ oŋ wuli ba zie ba naŋ na lɔɔ ba laŋe nyɔge zoma yaga. Beŋ la baŋ baŋ ka Yezu la. Ba da de la a zoma zaa waneŋ a mane noɔre. Yezu da maale la bondirii a biŋ ba. Ba naŋ da te di baare la ka Yezu yel yɛlɛ ko ba. Piita da zoe la saŋ na ba naŋ da wa ka ba nyɔge a Yezu. Kyɛ pampana eŋ ka Yezu yelkoo, Tuuro ma. Oŋ da yele ko Piita ka o guuro a kyɛ maŋ wulo a o potuuribo o yɛlɛ. Yezu nɔŋ la ka noba zaa baŋ a o seɛlee tontonee yɛlɛ, ka a vɛŋ ka ba sage de di ka o e la Naaŋmen Bie, ka ba toɔ̃ tuuruu a kyɛ nyɛ nyɔvore naŋ ba taa baaroo. N zɔmenne, yelmeŋɛ, Yezu la a donɛɛ zaa faara. Ona la te faara. O maŋ faa te la yelbebe zaa poɔ, kyɛ maŋ ko te nyɔvore na naŋ ba taa baaroo. Kyɛnle a yelbie ŋa. Kaa a foto ŋa naŋ tu ka fõõ wa woŋ a kpaaroo. Foto 13. Yezu naŋ da kanne zɔmenne mine bayi. A Gyuu deme yaga zaa da teɛre ka Yezu naŋ faa baŋ a yi a Roman deme nuuriŋ. Kyɛ a nembɛrɛ da ko la Yezu a dagaraa zu, ka a noba teɛroŋ gyɛre. A lɛ puoriŋ la ka Yezu potuuribo bayi da gɛrɛ ba yie. Baŋ wa baŋna ka Yezu de o meŋɛ wa wuli ba, ba da teɛrɛŋ ka saana kaŋa la. Baŋ da yelkoo lɛ noba naŋ de e Yezu. Ka Yezu da manne Naaŋmen yelbie a ko ba. Moosis neŋ a wulwulibo daŋ sɛge la Yezu yɛlɛ. Yuomo mine naŋ pare, ba da sɛgɛɛŋ ka o na di la dɔgɛɛ kyɛ kpi. Ba da la yeleeŋ meŋ ka o na iriŋ yi kũũ poɔ te di kpeɛ̃o Naaŋmen Naaloŋ poɔ. Beŋ la ka a potuuribo baŋ ka, a Naaŋmen yelbi-sɛgre waa la yelmeŋɛ. A sãã dɔɔ ŋa da e la Yezu. O da iri la kũũ poɔ a voorɔ. Yɛ pãã vɛŋ ka te woŋ anaŋ Yezu naŋ wuli a o donɛɛ bebie poɔ. Foto 14. Bidɔɔ kaŋa naŋ be dobaare poɔ. Yezu da yel la yɛlɛ kyaare dɔɔ kaŋa naŋ taa bidɔbɔ bayi. Ka a bidɔɔlee da yelko o saa, Ko ma N kyɛŋ a ho boma poɔ. Ka a o saa nyɔge o boma po. Ka a bidɔɔ da iri de o boma gaa teŋɛ kaŋa naŋ be tɔɔre zaa, a da te sãã o boma weere lɛ. Beŋ la ka kɔŋ daŋ wa le a teŋɛ naŋ, ka a bidɔɔlee da ba la taa bonzaa. Azuŋ ka be seŋ dɔɔ kaŋa da de o dobaare koo ka o guolo, aŋa fo naŋ kaara pampana a foto ŋa poɔ. Kɔŋ da kpɛ la a bidɔɔ yaga oŋ maŋ boɔrɔ ka o di a dobaare bondirii mine. Beŋ la oŋ teɛre ka, o saa tontonneba gba maŋ di la bondirii lɛ zaa ba naŋ maŋ boɔrɔ. Oŋ yelko o meŋɛ, N na iri gaa la N saa zie te yelka, N saa, N sãã fo la, N ba la seŋ neŋ ka N waa fo bie. Vɛŋ ka N poɔ a fo tontonneba poɔ. Foto 15. Bidɔɔ kaŋa aŋ bɔre leɛ wa la yiri. A bidɔɔ ŋa da waana la a o saa zie. O da naŋ be la tɔɔre zaa kyɛ ka a o saa nyɛ o naŋ te waana. Ka a o saa zo te tuoruu a koruu. Oŋ boɔle a o tontonneba baŋ wa koo bonsuurii ane bondi-veɛle. Oŋ da yeli ka, Yɛ e ka te kyɛnlɛ, a N bie ŋa da kpie la kyɛ leɛ voorɔ, o da bɔrɛɛŋ kyɛ N nyɛ o la. N zɔmenne, Yezu wuli teŋ ka Naaŋmen waa ŋa a bie ŋa saa. Te meŋ waa ŋa a bie ŋa naŋ da sãã a o saa poɔ lɛ. Kyɛ Naaŋmen nɔŋ te la a boɔrɔ ka te leɛ wa o zie. O boɔrɔ la ka o di suuri ko te. Yezu da waɛŋ ka o wa faa te yi yelbebe ane kũũ poɔ. Ona la a sori aŋ na baŋ gaa ne te te Saa Naaŋmen zie. Foto 19. Dɔɔ bondaana kaŋa bondaanoŋ. Yezu da yeli la a yɛlɛ ŋa a ko noba. Bondaana kaŋa weɛ boma da maalɛɛŋ yaga. O da mɛ la bug-kpoŋ kaŋa a eŋ a boma, kyɛ leɛ yelko o meŋɛ, N taa la bondirii aŋ na soŋ ma yuomo yaga. N koŋ woŋ tuo. N na diŋ kyɛ nyu a taa kyɛnloo. Kyɛ ka Naaŋmen yelka, Fũũ daŋ boli, zine zisoɔree fo na kpiŋ. Ka nembuo na so a boma ŋa zaa fo naŋ biŋ ko fo meŋa? Yezu yeleeŋ ka, Ta ferɛ fo meŋa bondirii ane bonsuuri yɛlɛ, kyɛ yɛ teɛrɛ lɛ yɛ naŋ na pɛle Naaŋmen poɔ. N zɔmenne, a maŋ pɛle la Naaŋmen poɔ ka te naŋ wa soŋ nembaalba. Naaŋmen na ko teŋ te bonboɔre zaa ane dapare naaloŋ. Foto 15. Sɔresɔrɔ ane bondaana kaŋa yɛlɛ. Yezu da yɛlɛ yɛlɛ kyaare neŋ a Gyuu deme bondaana kaŋ. O da ba taa a sɔresɔrɔ ŋa naŋ maŋ zena o dinoɔreŋ yɛlɛ. A sɔresɔrɔ ŋa da kpie la a gaa tenvelaa. Aboraham, a Gyuu deme zaa sããkoŋkpoŋ, na da kaara o zie. Kyɛ ka a dɔɔ bondaana yɛŋ wa kpi, a gaa dɔgɛɛ naŋ e kpoŋ poɔ, oŋ boɔle Aboraham ka o vɛŋ ka a dɔɔ sɔresɔrɔ wa somoo. Ka Aboraham da yeli, Bog kpoŋ kaŋa ŋmaa boŋ a yi te zie. Neɛ zaa koŋ baŋ yi te zie a wa fo zie. Lɛ la ka neɛ zaa meŋ koŋ baŋ yi a fo zie wa te zie. N zɔmenne, a ferɛɛ ka te maŋ tuuro Naaŋmen nyɔvore ŋa poɔ, ka te waa la bondaamba bee ka te waa nandaamba. Ka teŋ boɔrɔ ka te gaa tenvelaa, see ka te tuuro a Naaŋmen soe. Azuŋ sage de a Daana Yeezu di pampana, a toɔ̃ nyɛ faabo. Foto 15. Zɔmeŋɛ naŋ are dinoɔreŋ. Daare kaŋa la ka dɔɔ kaŋ gaa o zɔmeŋɛ zie zisoɔre a te yelka, N zɔmeŋa, pɛŋ ma bondirii ka N te ko saana kaŋa naŋ deɛ wa kpɛ ma. Ka o zɔmeŋa ŋa neŋ o biiri da gaŋɛɛ la, azuŋ o deɛ da ba boɔrɔ ka o iri. Kyɛ ka a dɔɔ da bare vi kyɛ naŋ sɔrɔ. Azuŋ a o zɔmeŋa na da ireeŋ a koo bon na o naŋ boɔrɔ. A Yezu da yeleeŋ ka, Te ta maŋ sɔrɔ boma Naaŋmen zie aŋa te naŋ waa sããba. O waa la te Saa naŋ taa nɔmmo. O boɔrɔŋ ka o de a o vooroŋ soŋ a ko te, kyɛ ko te bonzaa te naŋ boɔrɔ. Te yelzaa la ka te maŋ puoro sɔroo. Foto 14. Dɔbɔ mine bayi naŋ be puoruu zie. Naaŋmen maŋ kyɛnle la neɛ zaa naŋ wa o zie wa puore bee? Dɔɔ ŋa naŋ be a foto poɔ noŋ la Naaŋmen yɛlɛ, a taa meŋɛ zɛgebo yaga. O da yelko la Naaŋmen ka o naŋ seɛ o taaba zaa. Kyɛ ho teɛ ka Naaŋmen poɔ da pɛlɛɛ a lɛ be? Kyɛ o tɔ kaŋa da e la neŋweɛ lɛ. O da maŋ zu la noba libie, a baŋ ka o ba pɛlɛ Naaŋmen poɔ, a tɔ o nyaa a kyɛ kyuri o zu ane vi, a puore ko Naaŋmen a yelka, Daana, zo e nyonono, N e la yelbe-erɛ. Ka Yezu yelka Naaŋmen kyɛnle la a dɔɔ ŋa puoruu, a da di suuri koo. Naaŋmen maŋ sigi la neɛ naŋ zɛgrɛ o meŋɛ, a kyɛ zɛge neɛ naŋ sigri o meŋɛ. Foto 100. Dɔɔ kaŋa naŋ bore o bombie. Yezu da wuli la noba yaga a yelka, koɔraa kaŋa la da gɛrɛ ka o bore o bombie, ka a mine le a soriŋ, ka nuuli di di, kyɛ ka a mine le kubo poɔŋ. Aŋ wa baara, a leɛ kpi bonso a da ba nyɛ koɔŋ. Kyɛ ka a bombie mine meŋ le moɔ poɔ. Aŋ wa baara ka a moɔ fɛgaa, kyɛ ka a mine meŋ naŋ le zisomeŋ, aŋ da baa a yi bie yaga. Ka Yezu yelko a noba, Kaŋa zaa naŋ taa tobo, o kyɛnle a baŋ a pare. Noba yaga da woŋ la a yɛlɛ ŋa, kyɛ ba da ba baŋ a pare. Hooŋ yɛŋ baŋ la a pare bee? Foto 101. A bombie baabo. Yezu zɔmenne da soorooŋ a yelbie ŋa pare. Oŋ da yelko ba, A bombie la Naaŋmen yelbiri. Ana naŋ le a soriŋ na bana naŋ maŋ woŋ Naaŋmen yelbiri, kyɛ ka Setaana zu a yelbie ba zie. A lɛ zuŋ ba ba maŋ sage de di a na nyɛ faabo. Ana naŋ le a kubo poɔ na bana naŋ sage a yelbie. Ba maŋ sage diŋ kyɛ e nyaabo saŋa baŋ le. Ana na meŋ naŋ le a moɔ poɔ na, na bana naŋ maŋ sage di kyɛ ka a donɛɛ yelwonii fere ba. Ana meŋ naŋ le zisoŋ na, na bana naŋ maŋ de a yelbiri a wɔŋ wɔmɔ. N zɔmenne, wala yɛ meŋ na de a Naaŋmen yelbiri? Ho na kyiiraaŋ a wɛ bee? Kyɛbee o na sage de la Naaŋmen yelbiri a nyɛ nyɔvore, a pɛlɛ Naaŋmen poɔ. Foto, Dɔɔ kaŋa naŋ pere sombo yɛlɛ. Wala teŋ na e baŋ ka te nyɛ la nyɔvore naŋ ba taa baaroo poɔ faabo? A Naaŋmen Yelbiri wulo teŋ ka te nɔnɔ Naaŋmen ane nensaaleba. Kyɛ nembuo la a noba teŋ na nɔnɔ? Yezu yel la yɛlɛ kyaare ne dɔɔ kaŋa naŋ tu sori o yoŋ, ka fafaareba mine da piguu, a fa ana zaa o naŋ taa kyɛ ŋmɛ o pere. Ka ŋmenpuorebo mine bayi wa pare. Ba da nyɛ la a dɔɔ ŋa naŋ pere gaŋ kyɛ ba da ba somoo. Kyɛ ka saana kaŋa meŋ wa para. Ka a dɔɔ yɛlɛ da e o nembao, oŋ da le a dɔɔ felɛ, oŋ da de o pare a o boŋa zuŋ a gaa ne o tigebo zie. Yezu yeleeŋ ka ka teneŋ wa nɔŋ Naaŋmen, te nɔŋ neɛ zaa meŋ naŋ be a wombo poɔ. Foto 3. Ho na baŋ teɛreŋ ka Yezu Krista la wa la nyɔvore poɔ a o kũũ puoriŋ bee? Noba yaga zaa da nyɛ o la sɛre oŋ do gaa sazu. O da yelko baŋ ka o na leɛ waɛŋ. O yelka te waa ŋa noba mine naŋ kyɛnlɛ ba daana ka o leɛ wa. Te ba baŋ wagre na Yezu Krista aŋ na leɛ wa. Aseŋɛɛ ka te tonɔ a koroo, a baŋ tuoruu ka o naŋ wa leɛ wa. O na maa la tigri a ko te zaa. A na waa la kyɛnloo kpoŋ wagre. Yezu meŋ da yeleeŋ ka, bana meŋ aŋ kaara o tontonneba zu seŋɛɛ ka ba e siri. Ka ba naŋ wa kaara ba yideme velaa, a baŋ nɔŋ ba tontonneba na nyɛ la kyɔɔtaa. Kyɛ ka ba naŋ wa dɔgre a ba tontonneba, ba na nyɛ la dɔgroŋ yaga. Foto 104. Yezu na baŋ faa la neɛ zaa. Kyɛnlɛ a yelmeŋɛ ŋa maŋ na yeli a Baabole poɔ. Zakios da e la bondaana kaŋa aŋ deɛrɛ tax. O da maŋ zu la a noba libie. Bebiri kaŋa oŋ nare ka o nyɛ Yezu. Kyɛ o da e la ŋmaa te gaali, azuŋ o ba toɔnɔ na nyɛ Yezu a noba naŋ da e yaga zuŋ. Azuŋ o da do la teɛ ka ka o baŋ nyɛ a Yezu. A Yezu naŋ wa para na oŋ yeli ka, Zakiyo, sigi teŋɛ, zinɛ fo yiriŋ maŋ na gaŋ. A noba noɔre da mãã la Yezu naŋ yel a lɛ ŋa, bonso Zakiyo da e la yelbe-erɛ. Kyɛ Zakiɔs da sigi la teŋɛ a tuori Yezu aneŋ kyɛnloo zaa. O da eŋ la Yezu noɔre ka o na leɛ yi la o yelbee poɔ, a leɛ waa nemmeŋɛ a piili a lɛ bebiri na. Yezu poɔ da pɛlɛɛ yaga a kyɛ yelka, Zine ŋa la ka faabo wa a yiri ŋa. Yezu da waɛ la ka o faa nensaaleba zaa. O narɛɛŋ ka o faa nensaala zaa naŋ bɔre a yi Naaŋmen zie. Amen.